Dubrownik. To bez wątpienia klejnot południowej Dalmacji. Został wpisany do rejestru Światowego Dziedzictwa Zabytkowego UNESCO. Słynnymi na cały świat murami otoczony jest Stary Grad, czyli część dzisiejszego Dubrownika. Główna ulica miasta o nazwie Placa, która spod zachodniej bramy Pile ciągnie się aż do wieży zegarowej. Na placu Luza znajduje się kościół świętego Błażeja, patrona miasta, kolumna Orlanda, będąca przez stulecia symbolem wolności, katedra Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny z obrazem Tycjana, pałac rektorów oraz mała fontanna Onufrego. Samo miasto posiada bogatą historię polityczną i kulturową, bowiem przetrwało wiele wojen od czasów średniowiecza, zachowując w stanie nienaruszonym swoje mury obronne po dziś dzień. Spacer tymi zabytkowymi murami to najciekawszy sposób na zwiedzanie miasta. W przeciwieństwie do reprezentacyjnej ulicy miasta, większość uliczek to wąskie przesmyki pomiędzy domami gwarantujące cień, jednak każda z nich ma swój niepowtarzalny charakter. Dubrownik to miasto muzeów, zabytków i festiwali, a także łagodnego śródziemnomorskiego klimatu i przepięknych pejzaży. Tu niemal każda budowla jest świadkiem długiej historii miasta. Panoramę Dubrownika najlepiej podziwiać ze wzgórza Syrd, na którą wyjechać można kolejką. Rozciąga się stąd jeden z najpiękniejszych widoków świata. Przed oczami rysuje się czworoboczny półwysep z miastem opasanym rzędem potężnych murów obronnych i fortyfikacji. Dostrzec można patrycjuszowskie pałace i wieże kościołów, masywne baszty i bramy, stary port i nowoczesne plaże. Całość wtapia się w błękitne południowe niebo i spokojną toń Adriatyku.